Assam angkangaro grade 3 pen grade 4 anghoi kapapleng ponjia phan Assam Sarkar pen bor iponlo. Bangso Voreng anghoi kapapleng ja apharman aphong interview pipon pelo pusi Assam Chief Minister Sarma pen pangdakpon. Isi kinang sodabir tanang litumar juik tha. Longriarlo kaprek asai kaman parta kaprek anghoi kapapleng ponjia phan jasemet 3rd grade and parta 4th grade anghoi apharman appointment ki piponjia phan sikdang ponpomlo. Voreng anghoi kaveri sonim sotuma phan eson ningkarong memia birta lapuson hello. Voreng anghoi apharman aphong interview piponang nelo. Bangso aphong interview ki piponang pen suri tangka patam ponang koklo. Lasu pena jok Assam Sarkar pen kamatha dam dosi interview aphong padupon pelo. Aporder depin pen 3rd grade and parta 4th grade anghoi apharman akimi appointment impupon po. Kaprek asai kamalong anghoi kapapleng ponang jilang 3rd grade and parta 4th grade anghoi aphan apor received appointment pajir ponpo. Bangso buta kewangji aru chiklo aprang sayamo doan pachun ponpo pusi Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapangda. Longria lola kisiamuluk Voreng anghoi kaveri sonim sophan Voreng anghoi piponpo. Lamcha ka tengpen kachipapleng japhan non hejong suri kretrok raikom sai thi anparta toklang sai kamalong suring koira hinya phai paklang pontanglo. Labang soalam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pangdakpon. News Desk report Karbi Anglong Live.